activo, aquí estamos. En este video vamos a enseñarles cómo quitar el sonido que tiene este Honda Civic. Un saludo muy especial para todos mis seguidores, que lo que es activo. Aquí tenemos un Honda Civic, como lo ven, 2.0. Tiene este pequeño problema acá. Escuchen. Vamos a cambiar el polling que está ahí. Les voy a enseñar cómo hacerlo. Una llave que yo uso para mover el tensor de la correa de 14 centímetros. Si no tienen algo así, pueden usar una llave. Les voy a enseñar cómo funciona. ¿Ven? Ahí se mueve. Y ahí saco la correa. Ya yo la saqué. Ahora vamos a quitarle esto aquí vamos a quitar la correa aquí. Solamente tiene fuerte el tornillo. Ese es el problema. Esta es la parte que va hacia adentro, como lo ven, que es diferente. Entonces, esta es la parte de afuera y este adentro. ¿Okay? Lo retocamos. Ahí está bien. Ahora lo que tenemos que hacer es empujar con una mano hacia acá para que el tensor se ale para atrás y ponen la correa así. Ok. ¿Cómo tú sabes el diagnóstico de que esa es la polea que está mala? Cuando tienes ese sonido, uno quita la correa y comienza a girar todas las poleas, todas, y la que hace sonido esa es la que está mala. Le hacen así a ver si tiene juego y la que suena esa la cambian. Así fue que le encontramos el diagnóstico a este carro. Nada, mi gente, espero que les ayude el video. Nos vemos en el próximo video y muchas gracias.